Já foi. Bate, bate, Os caras estão pra perto. Os caras vêm jogar, vai bater. Nossa! Isso, isso. Puxou. Nossa, cara, esse chute lá em cima. Vamos lá, vamos lá! Puta que pariu, velho! Você tira. Nossa, ele foi muito. Vamos, Brunão, vai você. Vai tirando da área, vai tirando da área. Vai, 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 tá roubado. Ah, juiz, você tá de brincadeira com essa viadinha. Por que você não dá o pênalti lá, seu safado?